Dia huita, Thelma. Tá sé go das búla leat. Conas atá tú? Tá me go hintach. An bhfuil tú pósta inis a Thelma? Cohordis. An bhfuil póistí a gibh? Cén is atá den ínacha? Có bhfuil den ínacha ina gcónaí? Go hintach. Is ót all in I galibh. Nílim. Tá Liam agus mise colscathair le 3 bliana inis. Bhí mé pósta ar feadh 5 bliain, agus tá 3 póstaí agam. Iníon amháin agus Bert Bhac. Is suise an daine is óige sa teilech. Tá sí 7 bliana 10 díos. Tá, freistalíonn sí ar an ghaelscoil ó túil. Is é Owen an meach níos óige. Tá sé blian is 5 díos. Se, ag coláiste le tríonaide. Tá sé ag déanamh stadéir ar hangacha. Is é cín an duine is sinne sa teilech. Tá sé pósta fós agus tá post aige I hasanna. Tá iníon amháin aige. Tá sí 2 bliain díos agus Olivia atá irí. Go raibh míle maith agat a chara. Tá sí go hálinn. Bhí sé go das búla leat inniu a Thelma. Feici mé go luathú.